Rósa er 4 ára og heima í Kólumbíu. Hún á engan að. Foreldra hennar yfirgáfu hana og við blasir lífið á götunni. En í SOS barnaþorpinu fær hún móður, fjölskyldu, heimili og nýtt upphaf. En aðeins með þinni hjálp. Bjargaðu barni og tryggðu því framtíð á sos.is. Hjálpaðu Rósu og öðrum börnum.